Wanwan leisi iniwan libisma e psa bita ten. Èn bun furu leisi na den wan. Sranan e psa sowan ten now. Koloku tak' wi abi makandra. Efu wi alamala poti un skowru na ondro ala sani, wroko makandra, dan a e kon moro makriki gi wi alamala. Makandra wi sa wini, efu prati wi e lasi. A plan di granlanti seti kon, a herstelplan, den teki en na ini bigi oso fu kondre nanga ala presi pe a ben mu psa. Now granlanti wani kraka den moro swakiwan na ini wi libi makandra. Ini bigi oso fu kondre dan na ministri fu moni afersi taki un mus hasuwa fu meki a moni di e kon ini a kondre kon moro furu. Ini a herstelplan di lanti e lolo nownow de, prakseri kenki san poti, fa a sani disi o psa, oten a o psa, nanga ala den sortu sani dati. Ini a herstelplan dan pisipisi ala den sani disi wroko puru kba. A no e go abra moni di mus kon na inisei fu belasting wan, ma owktu moni fu sani di wi e seni go na dorosei, udu, gowtu, ala sani di Sranan e meki tu. A yuru fu gron di sma abi nownow de, fu poti den kon tapu den nen, ala den sortu sani dati, BTW, ala sani wroko puru pisipisi. Bika a BTW sa sorgu taki so yu e kisi wan moro bigi grupu di e pai belasting. Owktu kibri moni na wan prenspari sani. Owktu a tori disi taki ini bigi oso fu kondre, leki eksempre EBS, den moni di den wani kibri owktu na tapu a begroting fu ala den ministeria. Fu taki en syatu, a wan heri bondru sani di e taki oten a mu psa, sortu mun, sortu yari, sortu dei, sowan fu den na fu a yari disi, sowan fu den na fu tra yari, sowan fu den na fu tra mun. A wan heri bondru fu sani di mu psa fu seti wi monisei kon baka nanga a herstelplan. Fu eksempre, a BTW gi yuli fu tra yari di e kon. Bifo yu kan du a sani dati, yu abi fu du bun furu wroko na fesi, train sma fa den mu teki a belasting disi, nanga ala sortu tra sani di wet mu meki, ala sortu sani mus du bifo yu kan abra go fu meki a sani disi wroko. A plan ben de wan plan na ini san ala sani skrifi pisipisi. Now a yuru doro fu meki ala den sani disi kisi stan. Fa den e denki abra a prakseri fu lanti fu kibri moni, nanga fa densrefi e kibri moni na ini na ala dei libi. A fosi sma e taki, bribi mi, yu abi 10 milyun sma na lanti, ma den no e du noti. So granlanti go doro, puru ala sani dape di no e wroko, bika efu yu no e wroko, dan yu e nyan lanti moni. Kande un mus seti bun bigi kweki presi, pranti presi kon, dan un poti afu fu den lantiman drape e wroko. A di fu fosi sma taki, den mu wroko krin, noso un kan fergiti a konten fu Sranan. Bun furu lantiman no sabi du den wroko, a di feifi sma e taki, èn dan den mus gwe. Den no abi presi fu sidon nanga ala den sortu sani dati, so a no kan go doro. Yu no abi fu poti den na strati, ma yu kan opo wroko presi, pranti presi, kweki presi, poti den fu wroko. A trawan e taki, san wan lantiman e du nanga wan wagi fu lanti pe omeni oli e bron? A sma disi feni tu taki, Un mus wroko tu na den moni di den ministri e kisi nanga den memre fu Bigi Oso fu Kondre. Bika un no poti memre fu Bigi Oso fu Kondre dape fu tron miljonair. Efu wan stratiman kan libi nanga wan mun moni fu 2-3 dusun SRD, dan a sma disi feni taki wan mun moni fu wan sma di de na Bigi Oso fu Kondre fu 8000, leki fa a ben de wantu yari psa, dan a psa sari kba. Wan trawan e taki: pran wan sani, mi feni taki ala ten mi mus abi wan sani a tapu mi dyari fu mi kan nyan. A trawan e taki: sopi a no wan musu, smoko a no wan musu, nyan na dorosei, restaurant nanga den sani dati a no wan musu tu. Mi ben abi wan frow nanga dri pikin, 575 SRD, luku omeni e kon, dan mi ben go a wan presi, dan mi ben bai lala aleisi nanga fowru. Dan mi ben go bori a oso. Bika den sani dati na fu ini a ten disi moro. A man disi e taki a folku disi pori tapu sowan fasi tak' yu no e puru en a ini den ede, bika den e taki: mi e wroko tranga gi mi moni, dus mi e spen en fa mi wani. Masra Obed Kanape, memre fu Bigi Oso fu Kondre, piki na tapu a aksi san ede wan herstelplan de fanowdu. A taki: a prenspari gi unu leki folku fu tan tnapu a tapu wan presi gi wan momenti. Efu yu du a sani dati, dan a ten doro fu du wan sani. A prenspari fu skoifi sani di yu kan skoifi. Dati meki a prenspari fu meki a herstelplan disi waka leki fa a mus waka. Masra Kanape e taki a herstelplan na bigibigi lin skrifi dape. Ma te a sani o go ini wroko srefi, te sani o bigin e du, dan un wani si den sani trutru di skrifi dape taki den e du. Te granlanti sa du sani di abi fu du nanga a herstelplan, den mus arki tu san a libimakandra e taki. San a libimakandra e firi te den e du sani. Sowan plan, ala ten yu kan kenki. Dus a prenspari fu arki san a libimakandra e firi, fa a libimakandra e denki, so meki yu kan wroko a tapu den sani dati tu. Masra Kanape taki a sa luku finifini efu trutru trutru granlanti e du san den e taki, den e du san den pramisi. Dati na a moi fu en. Masra Kanape e taki a no wan sani fu granlanti, a no wan sani fu a libimakandra, ma na wan sani fu heri Sranan. Efu wi luku den kragi fu a libimakandra, Masra Kanape e taki, fu eksempre, tak' un pai moro furu now fu stroom, dan a taki, di mi no ben de a Bigi Oso fu Kondre ete, dan mi ben knapu pikin fara fu den tori disi. Ma now di mi knapu krosbei fu a faya, dan mi e si taki wi e libi ini wan libimakandra pe un pori pikinso nanga ala bedrijf di lanti e sponsor nanga ala den sortu sani dati. Leki kba fu a taki nanga Masra Obed Kanape, dan den aksi en taki san a wani si psa abra 4 yari, bika a de wan yari kba memre fu Bigi Oso fu Kondre. Dan Masra Obed taki a wani si na yeye fu meki sani, a wani si na yeye fu kriyeri sani, sobun fu meki sani kmopo a gron kon. A wani si warderi fu wi eigi sani. Bika a Srananman e kisi kraka nanga denki fu du sani fu Sranan ede. Ini wi buskondre, dan Sranan e kraka den sma, e powa gi den sma krakti fu go fisi, fu meki boto, fu bai buitenboordmachine, maar a srefi pisten tu, dan a presi pe den de e leri den tu fu meki den de leki fa a presi srefi de. Granlanti mus luku ini ala distrikti san kan power den sma. Den sma di de na hosel, efu den wani go na bisnis, dan den mus luku fa den kan wroko fu de sure fu san den sa abi na ini a kontren. Masra Clifton Braham e taki abra a lobi gi Sranan. A lobi gi Sranan, a lobi gi yu kondre, na gi iniwan sma wan tra sani, wan tra firi. Lobi fu yu kondre na lobi den sma di lontu yu, lobi a kondre srefi, lobi ala sani di de ini a kondre, dati na lobi gi kondre. Ala ten a e tyari a lobi gi Sranan go na doro, a taki, soso fu di a e taki te a go na dorosei, soso bun fu wi kondre. Ala sani san no bun ini a kondre, toku a e suku fu tyari wan bun drai kon na ini te a go na dorosei. Èn a sani dati a e du en heri libi langa kba. A tapu a radio, a tapu a bühne, ala den sani fu san sma sabi en te nanga now, na ini ala den sani dati a e tyari Sranan na hei. Masra Braham e taki kande a lobi fu wi kondre no tranga na iniwan sma ete, bika a no de na ede tumsi bun ete san wani taki lobi gi yu kondre. Sikiwan. Sikiwan. Waka. Ya wan faya gi mi. Fu du san? Smoke, smoke no. Tu den man smoke dya. Sanede? Yu no e si sortu ruimte yu de? Na wan openbare ruimte toch, publiek e kon, sma e kon nyan wan sani, dringi wan sani. Yu no Mi sigaret, dan mi no mag smoko. Ya, na yu sigaret, ma yu no mag smoko dya. Sanede? Brada, mi e leg yu uit tak' a no mag. Yu sabi toch? Luku, a sani skrifi ini wan wet srefi tak' yu no mag. Oh. Yu no sabi? Bun furu leisi wi e knoru, wi e kosi a kondre, dan disi no bun, dan dati no bun. Ma a no a kondre, na den sma ini a kondre, no soso leisi den sani di e psa ini a kondre meki wi libi ini a kondre disi no de leki fa un ben wani a ben sa de. A kondre e gi so furu okasi, èn yu mus sorgu tak' yu kon broiti den, Masra Braham e taki. A lobi fu mi kondre, Masra Braham e taki, mi kisi nanga papa Batra nanga Bobi. Fu namku fu mi p'pa. Mi p'pa ben de wan fu den bigi eksempre gi mi. Efu yu e luku nomo a fasi fa a man ben e tyari a Sranantongo waka, dan a ben kan tyari en a tapu wan fasi di no wan tra man ben kan tyari en. Owktu na oso, Masra Braham e taki, den ben mag fu taki Sranantongo, bika na so den p'pa ben e leri den taki na wi tongo, na wi eigi sani. Moro fara a lobi gi a kondre gro fu di a wroko kisi leri fu sma leki Wilgo Barend nanga omeni tratra bigiwan moro di de ete nanga di go na fesi kba. San Masra Braham e suku fu du nownow de, a taki, na fu prati san a kisi fu trawan. Efu yu wani prati a lobi, dan yu mus prati en. Efu yu mus kraka sma tapu sowan fasi fu kisi lobi gi a kondre, dan na so yu mus du en fu gi san yu kisi. Tapu! Ya, san moro bun sani. Mi luku, mi sidon nanga wan man dya. A tapu, a e tapu direct. Alright, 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 mi e go tapu, alright. Crisis efu no crisis, ala okasi yu mu teki. So businessman Marciano Dasai e sori tu taki sani de fu du. Masra Dasai opo isri yari langa. Owktu bun furu wega kompa fu den sani dati a du ini ala den ten di don en baka. Dan a kon si taki wi abi moro betre, moro bun skoro fanowdu fu sport. So a opo wan sport skoro, wan skoro fu sport so bun na ini na distrikti Kauna. Di corona kon, dan a skoro disi no ben man opo moro, so owktu en leki bun furu business abra go na tapu computer, go online. So den pruberi ala sortu fasi fu kon broiti ala den media, ala den sani di de tapu internet, Facebook, disi dati, ma te fu kba na Zoom tron a heri sani, bika Zoom dan yu kan taki, kenki, prakseri, si makandra ete, dan a sani e go moro bun. So owktu a skoro fu a masra disi bigin nanga meki wrokosani fu man opo isri, bika nofo sma wani kon broiti den sani disi fu di den no man go na gym moro èn den no abi den sani. A rai di masra Marciano wani gi businessman na taki ala ten yu mu de na ai nanga sani di e feni presi. Yu mu abi bun furu kontakti nanga den sma di e wroko gi yu. Yu mu tan gi den a kraka, yu mu tan gi den a powa bika yu wani taki den mu du yu wroko bun. San yu mu du tu na suku fu kibri moni. Fu eksempre a e taki unu ben yuru wan presi pe un ben pai ala mun wan moni. Now san un e pruberi fu du na fu tyari a mun moni go tapu wan dei moni. So un no e pai gi wan mun moro, ma un e pai gi wan yuru now. Leki businessman yu mu pruberi feni lusu gi problema. Luku fa yu kan du en tra fasi, luku pe den trutru fanowdu de. A moni crisis ini san Sranan de nownow de, moksi nanga a covid, dan sma e spen den moni tra fasi. So owktu yu leki businessman o abi fu luku fa yu o seti den prijs fu yu kon, taki sma kan meki kon broiti ete fu san yu abi. Fa un kan meki un libi moro gosontu? Rai fu a sani disi de. Un e si bun furu sma di abi siki di yu no man tyari kon poti abra a tapu wan tra sma, ma den siki disi kon fu di un no e libi gosontu. Un no e beweigi nofo, un no e sribi nofo, un e nyan ongosontu sani, un e nyan tumsi furu, sukru, sowtu, fatu. Efu yu tan sidon a heri dei a tapu wan presi, a no e wroko. Den sani di mu bron kmopo a ini yu skin, den no e bron kmopo. Efu yu wani wan bun dei, dan yu mu beweigi. Efu a kantoro yu e sidon, sorgu taki yu e opo pikinso, yu e waka pikinso, te yu kmopo na a kantoro wroko disi, sorgu taki te yu doro oso, yu go ini a dyari tu, prani wan sani, du wan sani. Go waka pikinso, luku fa yu kan du wan sani, taki yu kan abi pikin beweigi ete na ini wan dei. A no abi den sport noso den sortu sani dati, ma a miri mu tan drai. So te un e go luku now san un e poti a ini a miri fu a tan drai, dan un mu sorgu taki den oli di e go na a miri mu krin. Luku yu skin leki wan wagi. A ini wan wagi un no e trowe doti oli fu man drai a motor, ma un e trowe moi krin brand nyun oli a ini. A miri fu unu e drai te un sorgu taki un e poti krin oli na ini. Èn un alamala sabi san na gosontu nyan, san na gosontu dringi. So un sabi tu san de ongosontu, sodati un no abi fu taki. So san yu wani, gosontu noso ongosontu? A feri wan fu a sani, na bun furu leisi un e grabu sani di na switi mofo. Tesi fu tongo e taki san yu e nyan nanga san yu no e nyan. Dati na unu Srananman. Èn te a tongo taki a switi, san a skin e taki now? Bika te a psa a tongo kba, dan a go na a skin. Efu yu no luku bun, a kan de vergif gi a skin, ma gi a tongo a ben switi fu tru. So no meki yu tongo taki san yu mus nyan, ma meki yu ferstan taki san yu mus nyan, san na tan bun fu skin, san bun fu tyari go na ini yu skin.